Talakad tamu pu para king orasyun. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ne i Maria, at kinagiya lalang ning Espiritu Santo. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ani ku alipan ning Ginu, malyari kabud kanaku anting igas mung amanu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ing Divino Verbo mikatawan yang tau, at mekisaup ya kekatamu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios, ba ming apangaintuluran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding kaladua mi, at ampat king pamamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu. Uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakyabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie, alang-alang sa pu iti king Ginu mi ring Jesucristo. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Apo. Bilang balayan a mitipun para kaniting kamapagmasusyan, pakisabi mi pu, pakasiguraduan a isulat karing kekatamung contact tracing form ing kumpletu ampong updated a detalye. Ding kekatamung seat number pakapiskil la lalam da ring kekatang luklukan. Isulid ya pung masalese ding kekayung face mask at face shield, angga pung mayari ing misa. Dakal pung salamat. Mayap a abak pu kekayu ngan. Mitipun tamu pu ngeni ba tayang samban, purian at pasalamatan ing malugud at mapamakalulung Dios. Kaniting Santa Misa, pasalamat la pu ding makatuki. Para king kapasalamatan da pu di William Yao, the family of the late Felicidad Manansala, Waldorf and Rosal family, Helen San Pablo, Florentina Alvis, Adrier David, Zenaida David, Mendoza family, Roque family, Pangan family, Silvano and Magdalena Ortega and family, Immaculate Heart Charismatic Community for their 40th anniversary, Maricris Llaguno, Isidro Llaguno, Carl Cedric, Mark Gabriel Bacani, Patrick Cura and family, Yumi Nitura, for the wedding anniversary of Alvin and Marlene Basco. Para king aldo nang kebaitan nang Celestina Manabat Alim, Adelaida Cochon, Imelda Coleman, Marcos Jericho Villanueva, Teodora Maño, Karel Chasti Agustin, Jeff Gabriel Vincent Messina. Para king pisikal ampong spiritual pasalamat ning Tang Pio and Mang Auring Bituin and family, para king kapaldan pamikakatawan ampong spiritual nang Gabriel Fabella Jr., Gabriel III and Julie Fabella, Annie Wirawan Mulyadi, Ricardo Ramirez Sr., Corazon Siponco, Manuel Bautista, Gloria Muñoz Angosta, Iman Traquilña, Araceli Jared, para king kayadwanan da at pamantabe ning Banal a Espiritu, da ring pamilya at kakaluguran nang Father Nolly, Father Meg, Father Mark and Father Marvin, HRP staff and mandated organization, Mario Trinidad Lazatin and family, Rodolfo and Vice Governor Lilia Nanay Pineda and family, Governor Dennis Sanyoli Pineda and family, Rosel Pineda, Sel Puno, Cecilian Miguel de Castro, Alan and Edna Vitug and family, Francia Mañalac, Ryan Leslie, Quinto, Grace Santa Ana, Joel Santa Ana, Juan Jose Santa Ana, Noel Manangkil, Josephine Gonzalez, Marian Manangkil, Joy Espino, Ferdinand Medina, Eva Marie Medina, Nelson Aison and family, Reginald James Sembrano and family, MJ Torno, Queen Freya Torno, Miura and Torno family, Kenchi Lazatin, for good health and protection of Alex, Ler Paras, Aleri, Mirna Paras and family, Alvin, Michelle Paras and family, AJ, Jill Paras and family, Armin, Courtney Paras, Gabriel III, Jury, Carla, Cara Fabella, Kay, Javi Javier, June, Mel Abigail Ramirez, Ferdinand, Vicky, Cesar Ramirez, Edita, Adrian, Lorenzo, Angelica Gonzalez, Lubitwin, Erlinda Epino and family, Rona Silva and family, Rosario Manalang de Mihilio, Sister Mirna Luis Salas, Helmi Luises, Kayla and EJ Bituin, Paula, Alan Pita and family, Andre, Megan Bituin, Bernie, Ging, Jep, and Miko Bituin, Gino, Meki, Callum Patridge, Bunny, Sel, Gian, Yumi Bituin, Lou, Vicky Bituin, Gina Lee, Leo Grabarski, Sarah, Gerald Santos, Josel Grace, Ira Bituin, Andrew, Rina, Kyle, Kristen Coro, Kelsey, Cory Wildorf, Caitlin, Austin Smith, Jerry, Chato, Ryan, Kinko, Eva Palma and family, Seni Kapili and family, Abigail, Sofia, Alex Dorsete, Gloria Kabugayan, Vicky Ramirez, Angosta family, Santiago family, Para king malalagwang kapaldanan da ri Tang Pio and Mang Oring Bituin, Ricardo Ramirez Sr., Helen San Pablo, Lawrence Renato M. Pangaliban, Rodolfo Dizon, Maria Antonia, Father Rick Lusung, Joy Espino and children, Father Angel Gamboa, Amelia Messina, Ferdinand Medina, Eva Marie Medina, Albert Alipio, Karen Sunga, Justin Carl Sunga, Imang Traquiña, Araceli Jared. Ganakan tala naman ding kaluguran tamung meyangu na bie, lalung-lalu na di Teresita Wilkerson, Aurora Nepomuceno Valdez, Leopoldo P. Valdez, Dr. P.J. Nepomuceno, Monsignor Cosme Bituin, Monsignor Andres Bituin, Jose Joaquina Bituin, Antonio Dizon, Lourdes Dizon, Tessie Pabalan, Marian Maisel Wong Gonzalez, Rodrigo Wong Gonzalez II, Alfonso Wong, Emilian Santiago Gonzalez, Francisco and Francisca Di Choco, Alfredo Chow, Chua Tang Eng, Yao Bung Keng, Edward Yao, Santiago Thai, Antonia Reyes, Maximo Chow, Simeona, Feliciana, Cecilia, Carmen, Abraham Tayag, Jose Sensing Suarez, Sofia Suarez, Reynaldo Reyes, Herminia Reyes, Chito Reyes, Felipe Buan Jr., Rosenda Malig, Elvira Dizon, Eusebia, Gloria, Rowan Ramirez, Dioscoro Sr., Lucila Ramirez, Dioscoro Jr., Diosdado, Nerio Ramirez, Edgar Ramirez, Aurea Montalvo, Manolo Dizon, Elsa Diwis, Max Fabella, Deden Mulyadi, Rosario Siponco, Manalang, Raquel Manalang Davis, Roman Elena Viray, Esther Viray, Lucia Fungo, Evelia Yosuico, Maria Lourdes Dizon, Victoriano Dizon, Merlinda Gueco, Juanita Puri, Rose Yabut, Alicia Viray, Evelyn David, Conrado and Estrella, Edgardo Ermelo Efren Sr., Elizabeth and Bienvenido, Amado Calma, Milagros Amador, Juan Sicat, Teresita Sicat, Feliciano Arcilla, Milagros Gozum Bituin, Apung Bising Pinlac, Benjamin Canlas, Daisy David, Keith Jerome David, Marinito Ador, Soul Nearest the Gates of Heaven, Carlita Nicolasa Pineda, Manolita Gueco, Israel Besiawan, Amanda Corpin, Emerson Corpin, Renato de Vera, Bernardo de Vera, Bernardo de Vera Jr., Lorenzo de Guzman, Lucas de Guzman, Vicente Martin Rivera, Onesimo Braga, Carmelito Malyari Jr., Adrian Pangilinan, Johnny Uy, Roque So, Nieves Pabalan, Amelia May Ramoneda, Rogelio Rod Ramoneda, Purificacion Pacho, Rodolfo Quizon, Alberto Aison, Teddy Dimabuya, Pastor Bibar Jr., Remedios Cruz Bibar, Pastor Bibar Sr., Rustico Angosta Sr., Percy Dominguez, Dennis Angosta, Michael Miranda, Carmelita Miranda, Rodolfo Valenzuela, Ishmael Orquia, Isabelita Orquia, Romano Manguera, Engineer Luis Torno Jr., Nicetas Lagason Jr., Carlos Yupungco, Asuncion Yupungco, Emilio Lumanog, Domingo Mendez, Felia Nagyat, Mario Velasco, George Madriaga, Carolina Lopez, Cosme Bartolo, Gloria Nuqui, Jesus Nuqui, Ponciano Torres, Corona Kiambao, Jose Maria Antonio, Noli Kiambao, Mamerto Maño, Melina Pinpin, Florencio Pinpin, Restina Regala Panlilio, Leander Orense, Elena Roque, Pablo Santos, Ronnie Rivera, Jesus Santos, Carlito David, Susana David, Francisco Razon, Paz Razon, Lucia Razon, Isabelita David, Archimedes Payabyab, Arcangel Payabyab, Romeo Colorico Sr., Pepito Mandal, Teresita Camaya, Teresita Punzalan, Fernando Camaya, Fortunado David, Andrea Estrada. Pangadi tala ring sablang kaladua, lalung-lalu ring mangailangan king pakalulu ning Ginu. Kinaryo kang Apung Mamakalulu. Makapasubaling kapagnasan para king kinaryo kang Apung Mamakalulu for healing, September 11, Day 3, para karing health, medical, and general frontliners. Talakad tamu pu. Dios na ning banua at yatu, Apung mapamakalulu, king sabla pung kamalian ku, nanu man sang sala ku, ibie mu ing patawad mu kening lelangan mu. Ing mie king grasya ning Dios, ya ing taimtim kung yaus. Inya manyawad kung saup king kaynan kung lubus. Ala kung pigaganakan king nanumang kasiwalan, at e ku pitatakutan, aliwa ing kasalanan. Nung king pusu ku daralan, king Dios itang kalam. Apung mapamakalulu, ipagkalam mu pu kaku, bendisyun at lunus mu, pangtula kamtan ku. King lagyu ning Ibpa, ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Amen. Siklaud tamu pu. O Jesus, pibata mu ing maragul a kasakitan, bang kayan ya ing krus ning ketawan, at ikami mirinan keng masampat a kabiayan. O Ginung menatbus kekami, pepailasa uli mi, pakiramdaman mu sa pu ing panalangin mi't aklis keka. Ding lasi pamemarusa keka, pinaku ra ka king krus antimong metung a kriminal. Kinawa kang danum at ding tampalasan dininan da kang aslam a semutan at du. Iti namang kalibakan da't pamamalkara ra keka, ya ing minie kaligtasan kekami. O Ginung menatbus kekami, pepailasa uli mi, pakiramdam mu sa pu ing panalangin mi't aklis keka. King Kalbaryo tikyan da ka ring alagad mu, kayabe ya ing Indung Birhen Maria, tinangis la kabang ikami, agyang kapatak mu mang lua, ala keng tatangis keka karing kasalanan mi. King kapamilatan ning Birhen Maria, aduan mi ing patawad mu't pakalulu. O Ginung menatbus kekami, pepailasa uli mi, pakiramdaman mu sa pu ing panalangin mi't aklis keka. Mete ka kaybat ding amanu mung Ibpa, karing gamat mu ipanibala ke ing sarili ku. Ing tabing ning templo megabak ya, ing yatu medalumdum ya. Ding memarusa keka miyatdanan lang takut, dapot king kamatayan mu, Ginu, dininan mu keng bayung bie at sikanan, para tuking mipnung katapatan keka, at midinang dake king pamanlalakad mung pasibayu ibat karing mete. O Ginung menatbus kekami, pepailasa uli mi, pakiramdaman mu sa pu ing panalangin mi't aklis keka. Ding limang sugat nang Jesus. King sugat ning bitis nang kaili, sasamban da ka pu kabanal-banalan a sugat ning bitis nang kaili ning Ginu kung Jesucristo. Pasalamat ku keka uling pibata me king uli ku at pauli ning dayang bibu mu uli niting sugat mu. Panigapu ku, O Jesus ko, pagkamalan mu kung metung a mabie kasalpantayanan at ipatawad mu ing sira nang panlakad ning bie kung milabas. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka kareng sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. King sugat ning bitis nang wanan. Sasamban da ka pu kabanal-banalan a sugat ning bitis nang wanan ning Ginu kung Jesucristo, at pauli ning sakit a pibata mu kaniti, panigapu ku, o menatbus kaku, sugatan me ing kaladua ku king paku ning sinta mu. Pagkalaman mu kung pung metung a matibe a kapanaligan, at ing grasyang tundun ku kapilan man king dalan ning mal mung kautusan. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. King sugat ning gamat nang kaili. Sasamban ke pu, o kalugud-lugud a Jesus ko, ing mal a sugat ning gamat mung kaili, at pasalamat ku keka uling tinggap me uli ning lugud mu kaku, alang-alang king dayang bibu mu uli na. Pagkamalan mu kung metung a malablab a kapalsintan, at ipatawad mu ing sablang kapanalansangan ku keka, king sawil kung dapat. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. King sugat ning gamat nang wanan. Sasamban ke pu, o Jesus ko, ing kakamal-kamalan a sugat ning gamat mung wanan. Pasalamat ku keka uling pibata me uli ning sinta mu at paglunusan ku na naman ing sakit a piyaku ning malugud mung Indu uli niting sugat mu. Patawaran mu ku, Ginu ku, at pagkalam mu kaku ing grasyang mibili ku king aldo ning pamanukum king gamat mung wanan, kayabe ding pinili mu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. King sugat ning katalindikingan nang Jesus. Sasamban da ka kalugud-lugud a sugat ning katalindikingan nang Jesus. O Ninung malyaring mie, kabang panaun, kanyang banal a santungan, kanyang kakamal-kamalan a pusu, a nula makasaut painawa ding sablang mepili. Alang-alang king mayulagang daya at danum a sinibul kanyang katalindikingan, a mibuklat king tandus uli ning sinta mu, at pauli na ning malaying sundang a menaglus king pusu nang Maria. Pagkalam mu kaku, Ginu ku, ing patawad king sablang kasalanan ku, at ing pamagparati king kasuyuan keka king kaba ning bie ku. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Dapat kapaglarinan. Uli ning kasalanan ku. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning kasalanan ding pengari ku, kapatad at kakaluguran. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning kasalanan ning mabilug a yatu. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning kapaliwasan. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning kamua at pamagtaniman. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning kapalburan. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning keyalan pamangilin at kagalangan karing aldo Domingo at fiesta. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning kapanakawan ampong dapat a e matulid. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning kanawangan ampong eskandalo. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning kaynan. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning pamanyapat kasalanan at pamakundangan king parang tau. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning pamanyalansang king Santa Iglesia. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning e pamanupad king pamagkolasyun. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning dewakan ding miasawa. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning kabandayan ding pengari. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning e ra pamanupad ding anak king tungkul da. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning pamanyalansang king Santo Papa. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning kalapastanganan a mararapat karing obispos, saserdotes, relihiosos at birhenes a makadaun king Dios. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning kapalmuran a mararapat karing kekang larawan. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning keyalang galang karing pisamban. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning marok a pamanggamit karing sakramentos. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning dewakan ding kasulatan a malmura king Dios. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning makapangilabut a kalalangan a daraptan da ring miyayaliwang sektas a sasalansang king relihiyon Katolika. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning banal a urung sulung a lub. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ring makasalanan a misasakwil king grasya. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ring pakakalulung maghingalu. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ring sablang daralan kasakitan. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Ing aslag ning divinong mata mu, e sana mikawang kaku kapilan man. Itan ikala me king pasbul ning tabernakulo ining salawayan kung pusu. Daptan mu sa pu ing panandaman na, ing makaluku nang api ning malasinta. At king pamangilala na, king kayalang pasalamat, ampong king kapanalangsangan a daraptan na, malaso ya king sindak, tumangis ya king luang daya, at mie yang maghimate king sinta mu. Yanasa. Amen. Panalangin king katlung aldo. Apung mamakalulu, dadalawan da ka't sasamban, sisisyan ku pung mataktak king lub ku ing maralas kung pamagkulang keka. Uli ning e ku pamanupad karing malmung kautusan, Ginu, atulan mu ku, e uli ning pamikasala ku, nune uli ning pakalulu mu. Tinipa ka pu't pepailasa keti sulip, ba mung atbusan ing pamikasala mi. Linisan ke pu ing sarili king pamagkumpisal king saup ning grasya mu. O Jesus, sinabi mu, "Manyawad kayu at mirinan kayu, manintun kayu at manakit kayu, maus kayu at mibuklatan kayu. Ipanigapu ku pu ngeni kekayu ing pagkaluban yu ku king lugud yu, bang aluguran ku lang dalise ding para kung tau, antimo ing yuyutus mu. Luguran me ing para mung tau, antimo ing lugud mu king sarili mu, at ita ing lugud mu kanaku. Pasibayu, Ginu, aduan ku pung ipagkalub me ing lugud mu kanaku. Iti ya ing tula ku, iti ya ing imbut ku. Amen. Tauling panalangin. O Ginu kung Dios, mayupayang Ibpa, uyab na pu ning e matating pakamal mu karing kekang lelangan. Pepabal mu kekami ing Ginu mung Jesucristo, bang maging sulu ne ning bie. Ing keyang penaral, migdalang kasalpantayanan kekami, painturu king kekang ligaya. Ginu kung Dios, saupan yu ku pung tuntun king dalan a makapagkalam bie, at lungub king pasbul a makiput. Ipagkalam mu pu kaku ing malmung bendisyun, ba kung aligtasan ing dewakan ning yatu, at daptan itang makawili kanaku at para kung tau king kayarian mu, at purian da ka at parangalan kapilan man. Kanita maging marapat na ku mang manyawad king kapagnasan ku kaniting kinaryo. Pamigunam. Ing larawan ning Apung Mamakalulu, yapin ing larawan nang Jesus a makaburul, ing Santo Entierro. Ing makaburul a Jesus, e ya manatiling mete, nune sinubli yang mebie. Ing panalangin tamu, e sana mapupus king pangamate nang Jesus, nune miras king pamanalakad nang pasibayu ibat karing mete ning resurrection. Ing lungkut ning tau, e ya sana mapupus king pamagmalun, nune kalupa nang Mariang indu na, at Maria Magdalena, at ding apostol, mapupus king tula, e ya mapupus king kamatayan, nune painturu ya king ligaya banua, makirake king resurrection ning Ginu. Talakad ta pu. O Dios kung malam, ika ing tatalan king kekeng kabiayan ampong kapalaran, Apung mapamakalulu, pakiramdaman mu ku, kekang pakalulu, ibie mu kaku. Kaku pu datang ka, ulwan meng kaladua, king dakal nang sala, keta ku mayapya, pagtulapan kung myenuan, lalam mung kayampunan, e mu ku pabustan, O Dios kung malam. Ing magmisa tamu pu i Reberendo Padre Nolasco L. Fernandez. Dios na ning banua at yatu, Apung mapamakalulu, king sabla kung kamalian ku, nanu manumansang sala ku, ibie mu ing patawad mu kening lelangan mu. Ing mie king grasya ning Dios, ya ing taimtim kung yaus, inya manyawad kung saup king kaynan kung lubus. Ala kung pigaganakan king nanumang kasiwalan, at e ku pitatakutan alikwat ning kasalang. Nung king pusu ku daralan king Dios itang kalam. Apung mapamakalulu, ipagkalam mu pu kaku, bendisyun at lunus mu bang tula kamtan ku. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pangadi tala pu ring e gana-ganang medical ampo pang health frontliners ngening kapatan aldo ning kekatamung kinaryo and the general frontliners. Sisian ta pa mu pu ing kekatamung kasalanan, ing kekatamung kakulangan king bie, manyawad tamung kapatawaran king malugud at mapamakalulung Dios. Ginu, ika ing alang anggang Ari, ing alang kamatayan, e mayayakit at metung mung Dios. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, dinatang ka ban ikapus ding palpikasala. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ika ing talaturu ring sablang talaturu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pamapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sa king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, keka ing katarungan at pakalulu misalubung. Kambe ning alang kaparang lugud, kinabus mu ke king kamatayan, at tinayud mu kaming pepainturu king sasakupan na ning bie mu. Ibuklat mu sana ring mata mi karing kapagmulalan na niting bie a pelad mu arapan mi, ban asuyuan da kang timawa king takut at ayaus, Dios a Ibpa mi. Iti aduan mi keka, king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Dapot iti ya kabud ing sangkan nung bakit melunus ya ing Dios kanaku, ban king malyari kanaku, ipakit nang Kristo Jesus ing keyang maragul a kapibabatan, at maging pialimbawanan iti para karing sablang sasalpantaya keya, at tanggap lang bie alang angga. King metung mung Dios, Aring alang angga, alang kamatayan at e mayayakit, miyabie ing kapurian at ing ligaya king kapinan pa man. Amen. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Mipuri ya ing lagyu ning Ginu kapilan man. Mipuri ya ing lagyu ning Ginu kapilan man. Ikang kayung talasuyu ning Ginu, purian ye ing keyang lagyu. Mananu na sanang ing lagyu ning Ginu, ya ing purian da ngeni at king kapilan pa man. Mipuri ya ing lagyu ning Ginu kapilan man. Manibat king aslagan ning aldo anggang king albugan na, ing lagyu ning Ginu purian ya. Ing Ginu magari ya karing sablang bansa, lalagpus king banua ing keyang ligaya. Mipuri ya ing lagyu ning Ginu kapilan man. Ninu ing kawangis ning Ginung kekatamung Dios, a makalukluk king trono karing banuang matas? Mipuri ya ing lagyu ning Ginu kapilan man. Dapot karing ketang keyang kabilian, tatando ya ban banua at yatu akit na. King pangapase ring kalulu king gabun, keya lang babangun, tatas no man ding atyu king malukang kabilian. Mipuri ya ing lagyu ning Ginu kapilan man. Alleluia, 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 alleluia. Ing amanu ning Ginu manatili kapilan man, iting amanu ya ing mayap a balita a mipanaral kekayu. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing keyang alagad, E ya mamungang marawak ing tanaman a mayap, ni ing tanaman a marawak e ya mamungang mayap. Makikilala ya ing balang tanaman karing bunga na. E kayu mupul biyabas nung ing tenam yu santulya. E kayu mu naman mupul ubas nung ing tenam yu lansones ya. Papalto yang kayapan ing mayap a tau ibat king mayap a makalaman king pusu na, at papalto yang dewakan ing marawak a tau. Dinatang ing albug at linapo ya ing ilug, at ing masikan a agus delanan ne ing bale, dapot e ne akimut, uling matatag ya pangatalakad. Dapot ing makiramdam karing amanu ku at e na la pamintuan, kalupa ne ning metung a menalakad bale a e mibiling matatag a pundasyun. Inyang datangan ne iti ning albug, agad nang miragsak at makatakut ing pangalasak na. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak ning Dios pu kekayu ngan. Ding kekatamu pung pangadi ngeni lapin ding medical frontliners, health frontliners, ampo pa pung general frontliners. Ninu pu reni? Ila pin ding doktor karing ospital, nurses, at basta't magobra keng ospital, ding pulis, ding sundalus, ding government leaders, ding pari, ding pastor, religious leaders of any denomination, market vendors, bank employees, kareng opisina, remittances centers, commuter transports, air, sea, land, security guards, construction workers, workers in supermarkets, delivery services. Halus deti pu. Ila pu ring mumunang makiarap keng hospital, ne pu ring doctors, deng nurses, deng attendants, deng helpers. Nya pin pu pangadi tala, e gana-gana, ne pu, ila retang bibili da ing karelang sarili king peligru. Makiarap la kareng masakit. Kaybat lalakwan do pu ring karelang pamilya. Ne, akit mu la neng misan dugu kanita, ne, ing metung a sundalu, e man milub king pibale-bale na. Deng aliwa pu, makanyan ing ikit tamu. Deng aliwa kareng aliwang bansa, kailangan mung saken. Puat kaybat na nita, buri neng kaulan ing anak na, kaybat ing anak balut deng plastik. Po? Nya, they step out of their comfortable presence of their families. Maragul a sakripisyu. They would tread and risk the danger of getting the disease just to offer the services that people need during this pandemic. Oras, kaybat pu pangadi tamu, ibie da la ring karelang health and risk benefits. Anggang ngeni magreklamu la. Anggang ngeni magprotesta la. Kaybat na nita daramdaman mu, bilyun-bilyun ing mawawala. Ne pu? Ustung deni sinuku la ring deng frontliners tamu, mag-collapse ngan ing e gana-gana at ma-paralyze ing e gana-gana. O yan pu, delikadu istung deni ring mituran deng frontliners, ninu pang mag-attend kareng physicians, kareng patients, ninu pang mag-attend kareng customers. E gana-gana pu, ne? Oras deti, mewala la, mesakit la. Siguradung ma-paralyze ngan ing e gana-gana. Nya delikadu pu, pangadi tala, ya pung mamakalulu. Inya pung i Jesus mebinyag ya, kukutang da, bakit i Jesus mebinyag ya? E ne man dapat mabinyag i Jesus. Uling Dios ya, ala yang kasalanan. Balu yu pu bakit pepabinyag i Jesus? Tinipa ya king tau. Tinggap na ing e gana-ganang kasalanan ampo pang sakit, at dela na king bunduk ning Kalbaryo, karin inangu na ngan ing e gana-gana. Inya pin inatbus na katamu, dela ning sakit tamu, dela na ing kasalanan tamu, iya pu ing memayad king krus ning Kalbaryo, at mete ya para kekatamu, mete ya para karing kasalanan tamu, mete ya para karing king sakit na ning tau. Inyang ing Dios lalangan ning tau, ala ya pung kasalanan, ala yang sakit. O ita ing birthright tamu, divine health. Kailangan ning tau e sasakit e. O neng dinatang ing kasalanan. Ne pu? I Jesus, binayad na ngan ing e gana-gana. Inya pin pu potang akit ya pu, metung yang bangke. Memayad ya. Iya ing memayad karing kasalanan tamu. Mete ya para karing kasalanan tamu. Ya pin pu ing first reading. Nganang Saint Paul, ne? King first reading, dinatang i Kristo Jesus keti king yatu, ban iligtas na la ring makasalanan, at aku ing pekamarok dili karela. Binayad na na, ne pu, ing kekatamung kasalanan ampong sakit. Nya itamu ngeni, pangadi tamu, tanggapan tamu itang healing. Tanggapan tamu itang healing. Binayad na na ning Ginu tamu, uling binayad na ing sakit tamu, e. Wi, kailangan tanggapan tamu pu itang healing a ita. Kaybat, nung apansinan yu pu, ing ebanghelyung binasa ku ngeni, it is a conclusion. Inyang Lunes, nanu ing ebanghelyo inyang Lunes? I Jesus menalangin ya. Kabukas yang manalangin, kaybat na pung menalangin, pinili no reng 12 apostles. Kaybat na nita, inyang Martes, pepakayapan no ring masakit. Lawen yu pu, advance, bayu ya mete king krus, papakayapan na la ding masakit. Advance ya pu ita, ne? Kaybat, inyang Miyerkules, ila pin pu ding Beatitudes. Who are the blessed people? Ninu reng mapalad? Mapalad la ring pakakalulu, ngana, ding danupan, ding tatangis. Ne pu, mapalad kayu, ngana, neng magsalita lang mialiwang amanu laban kekayu king uli ku, nganang Jesus. Maragul ing grasyang tanggapan yu. At napun pu, nanu ing inyang Huwebes ngana, luguran yu ring kasalang yu, ngana. E ko magbenggansa, ngana ning Ginu. Don't retaliate. Love your enemies. Pray for those who persecute you. E ko magbenggansa. Uling ustung migbenggansa kayu, adwa nong mikasala. Mikasala ya keka ing tau, mablas ka, meging adwa nong mikasala. Nya, don't retaliate, e kayu mamablas. At napun pu, yapin, bayu me lako puling ing kapara mung tau, ika pa mu ing maglako puling. Bayu me i-correct ing kalupa mung tau, i-correct me pa mu ing sarili mu. O neng itamu lalawe tamung lalawe kareng aliwa e. Nung nanung matsura karela, ba, ko-correct tamu, kabang ita matsura tamu muna naman. Lawen me pa ing sarili mu, bayu me lawen ing kaparang tau. At ngeni pu, king ebanghelyung binasa ku, ya pin ing konklusyon. Nanung sinabi na ning Ginu king ebanghelyung binasa ku, "Bakit ausan yu kung Ginu, Ginu, at e yu no man daraptan ing sasabian ku?" E na ko man mamintu e. Pakiramdaman yu la mu, pero e yu pamintuan. Ngana ning Ginu, sabian ke kekayu nung ninu ing kalupa ning balang metung a lalapit kanaku, makiramdam king amanu ku at mamintu. E ka mu makiramdam nune pamintuan mu la. The foundation of our Christian life is obedience. Makiramdam kang makiramdam, pero e ka mamintu. Kalupa ne, nung itamu pu makiramdam tamu pu pang mamintu. Mamintu, makiramdam, mamintu, nganang Jesus. Kalupa ne ning metung a taung manalakad bale, kinulkul yang malalam, at telakad ne ing pundasyun na king babo na ning batu. Dinatang ing albug, at linapo ing ilug, at ing masikan a agus delanan ne ing bale, dapot e ne akimut, uling matatag ya pangatalakad. Pero nung makiramdam ka, e ka mamintu, kalupa ne ning menalakad bale ngana. Telakad ne ing kayang pundasyun keng balas. Dinatang ing uran, dinatang ing agus a masikan, dela ne ing bale, uling ala yang pundasyun. Our Christian foundation is obedience. Kailangan pu e ka mu makiramdam nune mamintu kalupa nang Apu mamakalulu. I Jesus, mekiramdam ya king Ibpa at memintu ya, "Your will be done." Makanyan ya mu na naman ing Birhen Maria, mekiramdam ya, memintu ya king anak na. Nanung sinabi nang Jesus? Ninu i ima ku? Ninu reng kapatad ku? I ima ku at ding kapatad ku ila pin detang makiramdam at tutupad king kaburian ning Ibpa ku. John chapter 14, verse 15, "If you love me, you will obey my words." Maging mapamintu tamu pu. E tamu mu makiramdam. At ustung memintu ka king Ginu, oyta ing mapalad. Aliwa mu itang makiramdam. Kalupa nang Jesus, memintu ya king Ibpa at pepasublian neng mebie ning Dios Ibpa, kaybat pepaitas ya banua. Kalupa nang Mama Mary, mekiramdam ya at tinupad ya karing amanu nang Jesus, dela ne banua. Nya ing conclusion pu ngeni, kailangan e tamu mu makiramdam, nune tutuparan tala deti. Let us build our life on the solid foundation of obedience. Obedience to the Lord's teachings. A tree, in order to bear fruit, needs roots. A house, in order to stand firm, needs foundation. We must stand on the solid foundation, Jesus. And kailangan pu pamintuan taya i Jesus. Amen. Kapatad, ing tune lugud e ya mayayakit king pamagkanta mu karing kundiman, nune king pamamie tunggal ditak king kekatang kabilugan a sarili at ing sablang atyu kekatamu, alang-alang karing aliwa. Nga tamu pung manalangin. Ginu, ipakit mu kekami nung makananu keng lugud. Ginu, ipakit mu kekami nung makananu keng lulugud. Para karing kabilugan a Santa Iglesia, ibuklat no sa ring sabla nang pibandian karing sablang tau, ban keta maging mabie lang talapatutu king lugud nang Kristo. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ipakit mu kekami nung makananu keng lugud. Para karing kekatang pamuntuk, ibate ra sana ing pamangawarang batas king tune lugud at katuliran, e mu king politikal, ekonomikal, at pinansyal a parasan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ipakit mu kekami nung makananu keng lugud. Para karing sablang daralan kasakitan, sana, pauli ning lugud at kambe ning tula, tanggapan da ing kasakitan para karing aliwa, alang-alang king katawan nang Kristo, ing Santa Iglesia. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ipakit mu kekami nung makananu keng lugud. Para kekatamung makatipun keti, kapilan man sana e tala pikakasaman ding kekatang kapatad a atyu king pamangailangan, nune ipakit tang kayapan a lub at pamakidamayan karela. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ipakit mu kekami nung makananu keng lugud. Para karing melakwan a familia, king malugud a kalingapan ning Ibpa, kaulan at antabayanan na la king kaurasan a daralan da king kalungkutan at king kapikakunuan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ipakit mu kekami nung makananu keng lugud. Para karing medical frontliners, maging gamat no sana ning Ginu anting karelang gagampanan ing karelang kasuyuan karing sablang masakit, lalung-lalu na ding miyayawa king virus, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ipakit mu kekami nung makananu keng lugud. Para karing frontliners, pulis, militar, ding talapamalita, ding manungkulan king gobyerno, at ding sablang susuyu king Santa Iglesia, midinan la sanang masikan a pamikakatawan anting susundu ra ing karelang pamanyuyu king komunidad king kasalukuyan a pandemya, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ipakit mu kekami nung makananu keng lugud. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming atsu banua, bubulalag mu ing kekang sarili anting lugud at bie. Ipakit mu kekami nung makananu keng lugud, ban keta magtamasa kami king alang anggang bie kayabe mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Malu kami ngang kabilian, ding kekaming daralanan, ing bukud mung kapagnasan, keka la sanang tanggapan, tinape ning katawan mu, alak ning mabie daya mu, aina ning kekang balayan, a ing ika mu, Ginu, ing paligayan, a ing ika mu, Ginu, ing paligayan. Tinape ning katawan mu, alak ning mabie daya mu, aina ning kekang balayan, a ing ika mu, Ginu, ing paligayan. Manalangin tamu, kapatad, ban iting kekatamung daun, ing kekatamung tula at kasakitan king bie, matanggap ngan king arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios ning kayupayan ampong lugud, mananu na sanang iting kekaming daun, pagdala na kang tula at tune pamanyamba, at gawan na kaming metung kagum mu, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatna yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Lelangan meng meto yatu a kekang babayu, at parangalan kapamilatan ning kaluguran mung Anak. Inya karampatan mu ing purian da ka't pasalamatan ding balayan a kekang binukud, at ding banal a parating kekang kayantabe. Uli nita, kambe da ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka, at ngaming kakanta. Banal, banal, banal ka, O Ginu, mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, o nuan ya. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, o nuan ya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalumpu mi, pabanalan mu sa deting ain king upaya ning Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, at pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan, at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. King kamatayan mu linupig mu ing kamatayan mi, king pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang kang maligaya. Inya ngening gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Ginu mi, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ba miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito, ding sablang obispo at pari, Father Meg, Father Mark, Father Marvin. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe na ning Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ding apostol, at ding sablang banal a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, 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 amen. Ngeni manalangin tamung mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi kareng mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at maligtas kami king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E E mu sa pu babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, at pamayapan me pung bilugan agpang king kaburian mu, ika ing mabibie at mag-ari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit tamu pu ngeni, mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan, kapayapan. Iting pamiyabe ning katawan at daya ning Ginu tang Jesucristo, pagkalub na sa ing bie alang angga kekatamung sablang tatanggap kaya. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. O ing Ginu tang Jesucristo, ing makaibie tune kapayapan at kaligtasan kekatamu ngan. Tanggapan taya uling nuan la ding mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan nang Kristo. Amen. Paganaka pu, para king organisadung pamakinabang, ing pari o imdising lumapit kekayu, inya manatili kayu pu karing pwestu yu. Para karetang makasandyang tanggap king banal a pamakinabang, manatili kayung makatalakad, at iyatyat la ring palad o gamat. Para karetang e tanggap, malyari tamu pung lukluk o siklod king panalangin. Ala na pung magsalita kabang makinabang. Salamat pu. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da kang maigit king sabla, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngeni penandit, e ra ka atanggap king sakramento. Ume ka mu namang espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu wari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sa ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Busal na ning pamagtulap, larawan ning lugud ning Dios. Larawang malapit karing pusu ming magsalbat. Kalam kang dintang kekami, bala yang maintun santungan. King oras ning karamdaman, king oras ning kaynan. Apung mamakalulu, Ginu ning pakalulu, busal ning kamatayan, bie ing amanu mu, larawan ning dalise, tapat a lugud, dakal keng pasalamat, kinayap uli mu. Apung mamakalulu, Ginu ning pakalulu, busal ning kamatayan, bie ing amanu mu, larawan ning dalise, tapat a lugud. Dakal keng pasalamat, kinayap uli mu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ing amanu mu at ing kekang sakramento, pagkaluban da kaming pamangan at bie. Iti sanang grasya ning kekang Anak, tairan na keng makirake king keyang bie kapilan man. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Siklaud tamu pu para king panalangin nang Pope Francis king pandemya. Alang anggang Ibpa, ban ausan me pansin ing tau, pepatuknangan me saguli ing kimut ning yatu. Pepatahimik mu ing kange a ikami mismu ing makirapat. Pepagkulungan mu ke bale mi, ban panintunan da ka ngeni. Pepakit mu kekami ing alang kwenta, ing upaya at sikanan mi. Mibagsak ing ekonomiya, mengasara la ding pipagobran, dakal mengalakbo obra kekami, at siniklaud keng pasibayu, ban manyad milagru uli na ning daralanan mi. Pigmaragulan da ka at inisip ming ing sablang atyu kekami, ibat mu king sariling kapagalan mi. Akalingwan mi na nung nanu kami ngeni at nanung atyu kekami, ibat ngan keka at uli na ning grasya mu at pakalulu. Siguru, Ginu, iting kapagsubukan a daralanan mi, ya pin ing pakalulu mu, dapot makapanpan mu. Siguru iting virus metung yang paralan mu balang dalise at luminis ding kaladua mi, ban makapagbalik ke lub keka. Mananu na sang pauli na niting panalangin, misan metung ke pusu at mitaid king panalangin, manyad keng pakalulu mu at kapaldanan kaniting virus. Sana, Ginu, ilako mu ne iting virus king yatu. Ibpa, e ka sasawang manaya kekami, patawaran yu kami neng e mi pansin at e ke makiramdam king aus mu. Uling megi keng makasarili at akalingwan ming ika ing Dios mi. Yagkas mi ing amanu mu at mipaldan pa ring kaladua mi't katawan at ing mabilug a yatu. Iti aduan mi keka, o Ibpa, king kapamilatan nang Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning malugud a Dios at ding kekayung pamilya, ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing Santa Misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Para pu apanatilian tamu ing ustung laut king bawat metung at metung, pakisabi mi pung manatili tamu karing pwestu at panayan tala ring usherettes, ituru da pu kekatamu ing ustung dalanan palwal king kekatamung pisamban. Paganaka mi pu na e tala kakalingwan babaldug deng forms king kauna makakabit lele da ring pasbul. Dakal pung salamat. O Dios kung malam, Ika ing tatalan king kekeng kabiayan ampong kapalaran, Apung mapamakalulu, pakiramdaman mu ku, kekang pakalulu, ibie mu kaku. Kaku pu datang ka, uluan meng kaladua, king dakal nang sala, keta ku mayap ya, pagtulapan kung mienuan, lalam mung kayampunan, e mu ku pabustan, O Dios kung malam.